Queda cerrada la inscripción para la prueba de 500 metros infantil femenino.